Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile job card laga opor te kunba notun beneficiary khan toh hoile takhan document khan bi submit kurise aro ki necessary takhan lagi ase etu khan job card registration karne sob toh submit kuri di kena ase. Etu toh hoile monthly pabole laga na installment hisab te pabole laga ase, ki system te pabole laga ase, etu toh hoile kiman rupees pabo, etu bi janibo mon ase aro kiman din piche te pabo, etu laga janibo mon ase. Eneka notun beneficiary khan para huda baji kuri thaka karne etu video bana laga ase. Etu toh hoile notun khan karne, najana khan karne eneka system ase koina koi dibo koina ahai kena ase. Ekelog sabo ahibi. Moikhan first te janibole ki ase koile toh 100 days kuribole ase financial year te. Etu toh hoile MGNREGA is to provide at least 100 days of guaranteed wages employment in a financial year koina ase. Etu toh hoile ek saal te financial year te 100 days hi kuribole laga mandate apni khan ke etu bi koi di ase. Aro etu toh hoile 100 days ek saal te kuribo. Etu piche te ek din wage ke kiman poisa toh paise, etu apni khan ke koi dibo. 167 per day per person. Etu toh hoile State of Nagaland laga ase. Unskilled wages for financial year 2016-17, etu dui saal major te rupees 167 eneka pai thakishe. Aro etu piche te aro olop uthi kena rupees 172 per day per person, etu toh hoile financial year 2017-18 te pai thakishe. Aro rupees 177 per day per person, etu toh hoile rupees 205 from financial year 2020-21, eneka saal hisab te eneka pai thakishe. Aro 22-23 te kiman paise sabo. The daily wage for a job card in Nagaland in 2022-23 te toh hoile rupees 216 ena pai thakishe. Aro next te, as of April 1, 2024, last year laga kotha koi ase. Last year para toh hoile rupees 234 per day eneka amakhan Nagaland state te ek din wages laga MGNREGA laga poisa toh eneka amakhan dikhibo pari ase. Etu toh hoile as per yate dia hisab te apni khan ke etu bi dikhai di ase. Etia tak rupees 234 per day ek din ke etu hajira toh wages toh eneka job card laga payment toh eneka pa toh apni khan ke etu bi dikhai di ase. Aro etu toh hoile the government pays job card holders after allocating work. Poisa toh monthly pabo na installment hisab pabo, ena koi thaka karne koi dia ase. Etu toh hoile allocating work. Etia demand kura hisab te work kiman din kurise etu laga hisab te poisa toh pabo. Aro etu toh monthly kam kurise koile kiman days kam kurise etu laga hisab te etu poisa toh pabole laga ase. Aro next te sabo. Yate sa time te toh hoile under the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA koina ase. Wages for work performed should be paid within 15 days of the work being completed. Etia kam toh hoile 15 days piche te etu poisa toh pabole laga ase, apuni kam khotom kuri dise koile. Etia kiman days kuribole ase, etu toh kam opor te thakibo. 3 days thakibo, 5 days thakibo, 10 days thakibo, 15 days thakibo, 20 days thakibo, etu toh kam hisab te, etu kam khotom hoa piche te, etu ek din ke 234 hisab kuri kena, etu apuni ketia kam toh, job card laga kam toh khotom kurise, etu piche te, after 15 days, etu piche te, etu payment toh pabole laga amakhan yate dikhibo pari ase. Etu toh hoile installment hisab toh nohoi, hoile bi apuni kiman days kam kurise, etu hisab te poisa toh pabo. Calculate kuri sabo lage, 234 into 5 days, nohole 10 days, ena kurise koile kiman pabo, etu hisab te pabo. Aro 10 days kurise koile toh 2340, etu hisab te pabo. Eneka ek din ke 234 into eneka pabole laga ase. Aro etu toh installment hisab nohoi, hoile bi apuni ketia kam kurise, etu kam kura hisab te, monthly kurise koile monthly hisab te, eneka te ek din ke 334 ena kurina pabole laga apni khan ke etu bi koi di ase. Aro etu toh hoile apuni kam kura piche te 15 days piche te pabole laga etu bi apni khan ke koi di ase. Aro etu poisa toh hoile kote pabo koile toh hoile transfer wages to the job card holders bank account ena koina ase. Etu bank account te direct DBT te apni khan ke pabo. Poila toh hoile bank account DBT link nathaka time te poisa toh olai kena bhag kuri thakishe department para. Hoile bi etia toh etu toh nai. Etia toh DBT link direct etu toh bank account te apuni DBT link kuri na thaka tate apuni ke ahi jabo etu poisa toh. Etu karne Etu poisa toh kineka pabo, bosti manu khan para bhag kuribo na kineka pabo, ena koi thaka karne koi dia laga ase. Etu toh hoile DBT link bank account te direct benefit transfer, tate apuni laga account te poisa toh etu job card laga payment toh pabo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Aro apni khan ke ekta kobo mon ja toh ki ase koile toh, apuni laga status, etu NREGA laga payment status khan check kuribo koile toh online te paribo, official NREGA website by entering your job card number or other relevant details koina ase. Hoile bi yate apuni laga job card fill kurina apuni laga payment status toh check kuribo pare. Hoile bi etu toh hoile registration number najana khan, nohoile ba job card number najana khan karne toh next video te moi loi ani dibo. Etu toh hoile job card number fill kurina apuni laga online te official website NREGA te status toh check kuribo paribo koina etu bi koi dia ase. Aji etu video bana toh hoile toh notun beneficiary khan para etu poisa toh installment hisab te pabo na ki hisab te pabo etu bi najane, aro already document toh submit kurina ase, etu poisa pabole laga system toh najane, bank te pabo na kineka type te ena koi thaka karne bana laga ase. Etu toh hoile koa nishina poisa toh hoile account te ahibo aro payment toh monthly toh nohoi, hoile bi work demand kura hisab te aro ek din ke hajira toh hoile 234 hisab te apni khan ke pabole ase koina etu koi dia ase. Nabuji na thaka aro najani kena thaka beneficiary khan job card payment eneka system te pabo koina apni khan ke etu short para banai dia ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tana Katik.